Tähelepanu valmisolla läks. Kas sa ei tea, et sa ei saa mu vastu? Kas ma ei tea? Ma saan kergelt su vastu. Mul on rütm. Mul on täpsus. Tähelepanu valmisolla läks. Ma oskan laulda ja miski ei peata mind. Pole aega teesklete jaoks. Pole aega vihkajate jaoks. Ei! Taeva Torontot pole kunagi piisavalt. Bluffimist siin ei ole. Sa oled igav, sa ei sära. Need on mu sõbrad, ei minu sõbrad. Lõpetage!